De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv foutbol dan match Championship ki'n terminen en pe letan pase. Anse Royale i bat Tigers 2 gol lo 0. Me antretan, i annan Mont Fleuri ki reste avek en rekord 100% viktwar sa sezon, kot la zot in fer sis viktwar dan otan match. Yer dan zot sizyenm rankont, Mont Fleuri i bat LMS United dan en zoli match kot ti annan set gol. Dan sa match, atakan malgas Hugo Sezou ti osi anrezistre en hat-trick. Mont Fleuri ti'n desann pour vin gard zot rekord san okenn defet pour sa sizyenm rankont yer dan Championship, zot ti kont LMS United, en lekip ki'n ase anform sa sezon. E Mont Fleuri ti konnen ki sa match pa ti pou fasil. Tou ti byen konmanse pour bann zwer lantrener Jerry Cesar, dan 3yenm minit, Leroy Gom i fer fot dan kare lo Martin William, refri Kiren Yosset i donn en penalti desisiv, enn ki atakan malgas Hugo Sezou pa ti manke pour fer konte, Mont Fleuri i ouver skor sa match. Apre sa, 3 minit pli tar, Jarel Sizet ti shot akote target. Match ti ase enteresan avek bokou latak tou le de kote. Dan 7yenm minit, lo zoli sant ansyen zwer Côte d'Or e SMB Gérard Bassé, Martin William pa ti kapab fer en bon kontak. Jarel Sizet ti reste sa zwer danzere lo kote LMS United. Dan 16yenm minit, i vwar lespas, fors en bon parad depi golkiper Harim Radegon. Apre sa, ti annan en zoli zwe lekip sorti kote LMS dan 17yenm minit, letan ki Gom i konbin avek Wesley Esther pour Randolph Sangwa ki esap markaz pour vwar golkiper Harim Radegon met en zoli parad. LMS ti'n pran kontrol en pti pe dan sa rankont dan 25yenm minit, free kick Jarel Sizet ti pas par lao. Me presyon sa lekip Manmel ti peye 4 minit pli tar, letan ki Mont Fleuri i fer fot defansiv, Randolph Sangwa ti pran posesyon e santre pour Jarel Sizet, voli gol egalizasyon pour met skor sa match egal 1-1. Mwens ki 60 segonn apre zot selebrasyon, LMS United ti bwar en dezyenm gol e tonm deryer. Zis apre center, Mont Fleuri debord byen dan kote drwat, Tony Maya i santre pour Hugo Sezou skor son dezyenm gol personnel dan sa rankont avek latet. Mont Fleuri ti'n pran lavans 2 lo 1. Sa lekip an rouz ti pe fer bon travay dan kote drwat, ankor dan 36yenm minit lo sant Maya, Sezou ti head par lao bar. Sa match ti ase balanse, dominen par bann aksyon tou le de kote laplenn, me dan 41yenm minit, lo gran boul golkiper Radegon, Bassé ti alert Hugo Sezou ki li ti shot par lao, en zoli sans kler ki Mont Fleuri ti'n devret konkretize. Toudmenm, sa lekip an rouz ti kontinyen anvoy tou ofansiv. Dan 41yenm minit, Mont Fleuri ti kontinyen anvoy tou lofansiv, lo en lot sant Bassett, latet ansyen atakan Anse Réunion Hugo Sezou lo near post i fer skor vin 3 lo 1, e sa zwer malgas ti'n konplet son hat-trick avek son trwazyenm gol pour Mont Fleuri al dan vestyer avek sa lavantaz. Apre lo konmansman dezyenm half, LMS United ti'n sanz golkiper Gino Sinon pour ranplas li avek Raphaël Jean, e sa lekip an nwar ti pe ekspekte vin avek en lapros pli agresiv pour esey sirmont sa skor. Laboner zot teste golkiper Harim Radegon. Mont Fleuri trankil par ler me danzere dan zonn ofansiv. Legzanp isi dan 48yenm minit zwe, letan Bassett i trouv William, me son lese ti tro direk lo golkiper Jean. Apre dan 62yenm minit, Mont Fleuri ti ava'n kapab ogmant skor, letan Sezou i santre, me lese latet Gérard Bassé i ganny bloke par zoli parad golkiper Jean. Toudmenm, ti annan en konsolasyon pour LMS dan 69yenm minit, letan ki Jarel Sizet i skor en dezyenm gol personnel, ti en zoli lob pour bat golkiper Radegon e met skor 2 lo 3. Apre sa, LMS ti a la resers sa gol egalizasyon aprezan avek bokou loportinite ki zot ti kree, me yer parad golkiper Harim Radegon dan gol Mont Fleuri ti senpleman top ki fer sispans dan sa match ti ale ziska lafen. E dan 90yenm minit, Martin William ti ganny posesyon pour aranze pour zwer ranplasan Yen Manou, ki li ti skor en gol siperb pour fer skor vin 4-2 dan faver Mont Fleuri. Me pa ti ankor fini, dan 2yenm minit letan adisyonnel lafen match, LMS United ti ganny en penalti, letan ki golkiper Radegon ti met Randolph Sangwa ater zis anndan dan kare. Sa lekip Manmel ti ganny sa penalti ki Sangwa li menm ti skor. Me alafen, LMS ti'n perdi 4 gol lo 3 kont Mont Fleuri, ki reste touzour antet san okenn defet apre sis match, zot annan zot 18 pwen. Parey ou war, en bon match, tre enteresan, lo kote sa zwer lo laplenn e osi siporter deor ki'n siport tou le de tim. Yes, ou'n vwar vreman, nou'n fer recruit of Clariel Martin ki'n sorti dan Forester, Gérard Basset ki'n sorti dan Anse Réunion ankor, e Hugo osi. E nou'n fer sir pour dir nou tenir nou pozisyon pour sa lannen e fini dan venker pour mont dan premye divizyon. Ya, performans i alaoter, i fer dezyenm game ki nou fer performans koumsa, be selman malerezman nou still sorti perdi. Be selman par kont ou bezwen donn kredi bann zwer. Manrmay i ankor zenn, manrmay i pe vini dousman, dousman, i mank zot sa pti leksperyans, be selman ou bezwen zwe pour leksperyans. Parey la nou ganny bate avek en tim pli eksperyanse, e nou ganny bate avek Bel Air, parey, selman par kont ou bezwen donn kredi bann zwer. Ankor enn fwa, mon bezwen remersi bann siporter Manmel ki'n desann. E mwan, mon demann zot pour kontinyen desann, menm si nou'n perdi de game konsekitiv, kontinyen desann, vin donn manrmay LMS sa sipor. Bon, dakor avek mwan ki sa ti en match vreman eksitan ki ti'n kapab al nenport kote. E aksyon Championship i kontinyen demen avek ankor en match, 7h30, Stad Linite, West Boys United pou zwe kont Bel Air. Me avan sa, pou annan match Premier League ant Saint Louis ek Bosco FC, match ki pou konmans apartir 5h30, touzour Stad Linite. Par kont, dan match Premier League pour bann lekip Praslin La Digue, demen 4h dan Stad Amitie, Revengers pou zwe kont Côte d'Or. Nouvel Sports i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e bonn kontinyasyon larestan progranm avek SBC.